Ndibaza yuko amakuru nk'ayo tuzo yandi tuzoyagaruka ko ni kimwe gusa nashaka kuvuga. Dorcas, n'ivya avuzwe yuko umugwi insego y'intama mu rugamba hariho urukino uri kurategura rwa kivandimwe, ubona yuko bivugwa yuko ari novuga yuko hagati muri uku kwezi turimwo, ubona yuko abakinyi n'abandi uri kurabiraba nka wewe ukaraba le niveau ya hano, na ndibaza yuko c'est une occasion pour le coach kugira ngo apime na cane cane ku bakinyi ba hano iwacu mu Burundi. Bon, nivyo, ni inkino mbere n'itariki yamaze kumenyekana, itariki 18 z'uku kwa gatatu, niho Intamba mu rugamba zizoba ziri hariya muri Madagascar. Niho hazoba nk'agasusu tournoi y'imigwi itatu: Madagascar, Rwanda n'u Burundi. Urumva ko ari ikintu ciza twamye dusaba misi yose, tuti nyabuna nyabuna gupimira abakinyi mu rukino sivyo, turondere natwe inkino za gicuti, hama twipime no ku migwi ituri imbere kuri classement FIFA, kugira ngo natwe turabe ko dushobora kuduga tuve muri vya bibanza v'140 turimwo. Uyu munsi ugugina n'u Rwanda ukarutsinda, nimba izoba ari journée ya FIFA, urumva ko hari amanota dushobora kuzobakurako dukinya Madagascar. Ujya Madagascar, igikombe giheruka nico batitabiye muri CAN. Inyuma ya 2019 twinjiriye rimwe, barasubiyeyo nyuma yacu muri Cameroon niho bari. Madagascar ntiyagiye iki gikombe cyo muri Cote d'Ivoire. Rero kwipima ku mugwi nk'uyu turi imbere kuri classement, ni ukuri ni ikintu c'igiciro cyane. Nabishimye gose nk'umukuzi w'inkino, nabikunze rwose yuko nimba twama turiko turavuga tuti Intamba mu rugamba zacu dufise abakinyi benshi beza, ariko bandi bano bo ngaha bakina championnat local baze barahabwa nabo nyene umwanya, nahandi bazoronkera umwanya, kuko muri izo nkino z'amanota si kenshi umenyereza abaha icizere uvuga ati uno sindamuraba irya championnat akinamwo, sinomuzana muri uru rukino duhura na nka zino za Gabon, imigwi ikomeye, kuko ntaco ndamuzi ko kinini yasize ukuntu yo kwidefanda. Rero nakaryo keza nkuko nagiye numva ntahandi babivuga ko bamenyesha amakuru bagenzi bacu bakicumva ino nkuru ti zino nkino zibiri zikazoba ari akaryo ko guhana ba bandi bo ngaha tubona mu higanwa ryacu rya Primus League Burundi akanya ko kwigaragaza no kwereka ico bashoboye, nimba boza nabo nyene kwiyentegra mu bandi, kuko burya tutagena kure hari abakinyi bariko barasozera imugwi iserukiragihugu, hari abakinyi bariko barakura. Hariho bariko barasohoka. Hariho bariko barasohoka bagenda, none bazosubirirwa n'abande nizi nkino za gicuti. Rero no kubw'iwanje Kiki na Alonso navuga ni mu gihe hoboneka uburyo, ndasubiye, mu gihe hoboneka uburyo, sindiko ndabona cyane bajya ku mugabane wa Buraya, ahubwo je ndiko ndabona abakinyi bo ngaha muri championnat locale aribo bahabwa umwanya munini gusumba, kuko bajyanye bakina baba pro turamaze kubabona inkino rumwe, inkino zibiri, inkino zitatu. Uyu munsi dufise ikibazo c'umuratero, uravuga aca kuri nimero zitatu, kuri nimero zibiri, umukinnyi asubirira Makenzi. Kugeza kuri uwo mwanya nimero zibiri mwiza ntawe turaronka. Nimero gatatu nivyo we Yamase yaraje, ariko we Yamase nawe mu gihe atoza muri équipe nationale, ninde umukinnyi aca kuri zitatu de formation, apana ba bya bindi vyo guhadikiriza, bya bindi vyo kubrikora ngo ndazana Alonso kubera ko ashobora kuba ari umu polyvalent nkamushira ngaba ruco. Twarabonye bahakina ba Derrick, twababona bakina kuri zibiri kandi ari abakinyi b'aba axial. Uyu munsi rero nibaza yuko zinkino zishitse hageze na kanatsinda mu mezi ari imbere tuzoba turiko turitabira izi éliminatoires za CAN ya 2025, éliminatoires za Mondial 2026 izobera muri Etats-Unis, Canada na Mexique. Rero je rero navuga nti duhiriwe duhishije ku mugabo yitwa Etienne Ndayiragije. Aha rero ncangaruka nkavuga ati kuko liste biranugwanugwa yuko muri ino misi ibiri, muri ino nzu idashobora kurangira tutaramenya urutonde rwashobora gukoresha muri izo nkino zibiri zizobera mu gihugu ca Madagascar. Rero ku ruhande rw'umuntu wese peut-être twifuza ko, kuko biranagoye Kiki, sizi iyi trêve izoba ya FIFA. Izoba ya izoba ya FIFA. FIFA. Abantu Nariko ndaraba eske abakinyi bo ku mugabane buriya bari mu mahiganwa Kuko bazobarekura? Yego, nyuma y'iyi Champions League. Ego, trêve nivyo nabonye intonde nyinshi zatanguye gusohoka. Brazil basohoye Nyuma y'iyi Portugal. Champions League baca baja Rero ni muri iyo cadre rero tuko turavuga nimba uburyo bwoboneka Kiki, aba pro benshi ntiboza. Ko turamaze kubabona bariyongora, turamaze kubona ingene bidebriya ba Bedi, turamaze kubona mugabo rero bwa buke bwa bati eske tuzanye abo muri championnat local duhuye n'u Rwanda, urabizi nta Amavubi n'u Burundi ntamba derby, peu importe nayo yoba ari match amicale, ruba ari urukino rwo kurondera Rukomeye intsinzi. cane rwose. Rero aho ndagwa nkagaruka bati eske twozana bake b'aba pro, tukazana benshi betete bo muri championnat locale kugira ngo nabo bapimigwe mu bandi, bapimwe baronke kakanyeriga muri izi nkino muzama, kuko urumva kuza kwambara umwambaro nka Kesi Jordan, nka bano ba Deste, bano barambaramba tumaze iminsi tutumva, ni kuraba mbega Caleb ku nimero 9 uyu munsi adahari n'ikibazo. Turafise bandi nimero 9 bagira umugisha Jean Claude hariya, tukabapima mu nkino. Gira umugisha wewe aramaze no kuza mu bakuru, ariko abandi nabo bimeze gute? Izo ngambo zose, izo côté zose, hagati umengo turafise stabilité abakinyi baba Hagati barahari, hagati baba barahari. médiateur turabafise benshi cyane muri milieu, ariko kuri izo mpande zindi, kuri zibiri, kuri zitatu, kuri icenda hariya kuri pointe, dufise bande boza gusahiriza mu mugwi serukiragihugu mu gihe bizoba bikenewe? Aronse ku bwawe, uravye umugwi w'igihugu intama mu rugamba kuri uno munsi, turabona yuko hariho bamwe bisa nk'uko bariko barasohoka, ariko tukabona bamwe hari abakiri ku kivi. Ndavuga nka Saido Ntibazonkiza mu mugwi wa Simba, ejo bundi tubona vyitwaramo neza, hariya Ruco aracari muri Portugal, ariko tukabona nk'umukinyi Cedric Amisi si hari kuri uno mwanya nta mugwi tubona ariko afise ariko arakinamwo. Vyumvikana mbega abo bakinyi bariko baregera imbere mu myaka bari bakwiye gusubira guhamagarwa bagafashwa n'abandi, canke hari hakwiye ko bazana bamwe bagishoboye bakiri bato kugira ngo Etienne agire bubaka umugwi? Twebwe ikibazo kugeza ubunye c'abakinyi sico dufise. Ico je ndashobora kucemeza 100%. Twarabonye novuga ama sélection menshi ngaha anye atandukanye, yaba aba U20, aba U23, iyi sélection y'aba senior, iyo batumwe ko abakinyi baratuma ko nk'abakinyi 37 bose, ukabona yuko bigora no muhagariki no mumenyereza novuga guselektiona kuri iyo présélection aba yagize abakinyi nka 23, biba bitoroshe, kuko urabona nk'umukinyi baba bakuyemo ukavuga ati none uyu unye ko bamukuyemo bigenze gute? Ejo bundi mwarabonye ko muri iyi sélection y'aba locaux hariho nka éléments zingahe gutya hanye zitari zatumwe ko bwa mbere, ariko mu nyuma aho bati barya abakinyi nabo gutuma ko harageze ko tubapima, harageze ko tubapima. Noneho ugiye no kuraba buri muntu wese ubajije akakubwira yuko naka nawe ntuyategereza novuga kuba ari muri no sélection, kugira ngo mwa byaragaragaye neza yuko amazina abiri yarongeyemwo mu nyuma, inyuma y'urutonde novuga rwari rwagiye habona. Ibyo navyo bica bigaragaza iki? Bigaragaza neza yuko abakinyi tubafise, kuko bariya barinze bibagirwa, mugabo hakaza muri urwo rutonde rw'abakinyi 30 na bangahe, ukabona rwuzuye batarimwo uriya Anye Frank Nduwimana na Karenzo Alexis. Quelque part urabona yuko abakinyi bobo bahari. Abakinyi barahari. Yi, barahari. Igisigaye ni igiki? Igisigaye nuko kuronka izo nkino zo kubapimirako, kuko ntabwo ari inkino izo arizo zose ushobora gupimira kuri aba bakinyi. Nawe kandi ngira ngo urabibona neza na neza, ari inkino ziba ziri capitale cyane gose muri équipe nationale, uvuga ati aha mumenyereza naco no mushinja, biragoye ko yopima umukinyi naka kuri uru rukino ruba rufise uburemere nk'uru unye. Ariko Dokasi yabivuze neza, nko kuri zino match abantu tubibabwire neza, Dorcas, ni mini tournoi yatunganyije na fédération y'umupira w'amaguru muri Madagascar, cyane cyane hamwe novuga n'usanzwe novuga ari umumenyereza mukuru w'umugwi serukiragihugu wa Madagascar yitwa Romuald, hama uyu unye perezida wa fédération ya Madagascar bamwita Alfred Randriamanapisoa. Rero aha anye nabo nyene ni mu ntumbero yahe? Ni mu ntumbero yo gutegura neza novuga ino équipe yabo nationale ya Madagascar. Wavuze neza, iyi CAN niyo batitabiriye, ariko CAN zibiri ziheze bari bazitabiriye Madagascar, kandi twarabonye novuga urugero. Igezeko canke yari igezeko kirya gihe ni urugero rwiza cane gose. Biyumviriye rero ku bihugu bigera kuri bitatu: Botswana, igihugu cy'u Rwanda hamwe n'igihugu cy'u Burundi. Ahubwo nibaza yuko tuzoronka nkino zirenga kuri zitatu. zibiri. Zirarenga zibiri, kuko il faut yuko canke biragaragara neza yuko dushobora guhura Inkino n'ivyo zitatu bihugu byose. tuzozikina, kuko urumva ari imigwi ine, urumva Kubona ndetse ni tournoi izotangura le 18 ihere le 26. Ah, bon? Urumva yuko hari iminsi myinshi ngaho onye dufate nk'i semaine I semaine yose. Dufate. Urumva yuko ari akaryo keza. Umva, ni tournoi bazototaliza amanota, barabe ekipe Uko ya biri mbere n'iya kose. kabiri bizoce biba peut-être mu petite finale. Rero urumva yuko ari akaryo keza, ni akaryo keza. Mumenyereza aramaze igihe ari ngaha, ihiganwa rya Primus League Burundi uyu mwaka yararikurikiranye. Noneho uraza kubona yuko yanavyitayeho cyane gose, kanatsinda niko kazi kiwe ku bibuga hirya no hino yagenda agaragara. Agenda arishikira agenda araba. yishikira. Noneho kandi hari uburyo novuga yashizemwo inguvu muri no équipe nationale y'abaloko. Ngira ngo ejo bundi mwarabonye ku myiteguro yatangujwe novuga hariya kuri Centre Technique National, anarenforsa na staff technique yiwe y'abaloko. Yashizemwo novuga abamenyereza bari ku kivi kandi bariko bitwara neza, umumenyereza Sabo Paris n'uyu unye Mibura Abubakar. Ibi byose bigaragaza uburyo abona ko iyi shampiyona hari ico hari novuga abakinyi batari bake bogira ico bafashije muri équipe nationale. Bo nivyo twaba turavuga, ari abakinyi bariko barakura, kandi Sasharumuri gutegura ejo bihera uyu munsi. Cane gose. Bihera uyu munsi. Rero nta handi twokora, kuko burya tuze turiga nukuri. Jewe burya jewe sifata minenegwe championnat local, ko championnat local ikomeye na équipe nationale tegerezwa kutwe Ikomera. kuti gukomera. Bo twarabonye Dorcas mu bihugu bitandukanye muri iyi CAN Izaza bagiye barifashisha. Ni Zambi, yego. Turavye aho South Africa yageze. South Africa yari ifisemo Mamelodi Sundowns bagera ku 8. Urumva? Harimwo ibihugu vyariko vyirifashisha abakinyi babo, turabona bateye imbere. Rero ku murengera twebwe vyoshika tugategura kuri ico icako nako n'akazi ka Etienne Ndagije, umukoca. Bo, Inama uko Rugamba. bimeze kose, kiki utwo tubazo ngira twoba nyamukuru. Turacyafise ikibazo cy'abanime abazoza gusubira no mazina abiri ku ruhande rw'ububamfu muri défense, ku ruhande rw'uburyo muri défense. Iki kiracyari casse-tête no ku ruhande nimero 9. Twamye tubivuga, tuvise ikibazo no mu igori. Burya ifo yuko tunamenya nimero ya mbere ninde, kuko urumva chaque match tubona performance Bahindura, uwundi mumenye ukabona umunyegori. Ibi bintu vraiment Niyonzima turakwiye canke Jonathan, turakwiye kubirengera ivyo byo gutatonesha ngo naka ndabona umengo yotangura, naka ndabona yotangura uru rukino, ndabona uno oya. Ha confiance umuntu umwe amenye ati ni wowe nimero ya mbere, utagiye ngo kugwana uze uraba nimero ya mbere koko, nkuko tuko turabibona ahandi. Ivyo kuza ngo uyu munsi turabona Mutombo Fabien, ejo turabonye Onezime Justin, nguyu yarakorotse, Jonathan nawe araje. Ni nimero ya mbere ninde? 11 yo turayifise ko uyu munsi nukuri nimba tuzokwama turiko ega nivyo biriko biragora Xavi. Xavi ega burya Xavi si umumenyereza twavuga ko ari mubi cyane, ariko no kutagira 11 yiwe ivyo navyo birateza abafana uruhagarara. Ati uyu munsi turabona muri défense aba, ejo tukabona muri hagati aba, muri attaque hariya kuri full-back imwe tukabona uku, kuri faux ailier indi tukabona ukuvuga ngo hategerezwa kuba ico kintu. Nimba tubafise abo bakinyi, kuki tutobikora nk'abandi bose babikora? Nitwe tuzokwama duhindagura. Uyu munsi ntushobora kumenya nko muri izi match azokoresha abandi, ntabyo ushobora kumenya. Rero nibaza ko Reka turindire urutonde azosohora. Reka turabe umugani wawe. Tuzoraba ingene. Gusa kiki ntaguciriyemo, nditeze cyane kubona abakinyi benshi ba Vitalo, nditeze kubona abakinyi benshi ba Flambeau du Centre. Ndiko ndabakubitira idebe cyo nkuko bakunze babatisha, ndiko ndabwira mumenyereza tori abo je ngomba, ariko nkuko turiko turabibona biraboneka yuko abakinyi benshi beza bo muri championnat local bazova nga na bamwe soit muri Rukinzo, muri Aigle Noir ntihashobora kuba umwe. Iyo sélection ibe nkuko, ariko kandi urumva byose biza kudepandana n'iki? N'uburyo. Eske twemerewe kuzotwara abakinyi bangana gute? Ko match amical mu gihe vyokunda batwara n'igikosi cy'abantu 30 mu gihe vyokunda, équipe zibiri canke zitatu, ariko tutwaye zibiri tugatwara nka 24 n'imiburi bukubise 10 bo aba pro kazana 14 baba championnat local ngaha. Muri shampiyona yacu nibaza ko vyoba vyiza cyane gusumba. Rero nibaza ko umugani wawe tworindira turabe ivyo Etienne Ndayiragije nawe nyene ariko ariyumvira. Reka turindire turabe ivyo ariko ariyumvira. Kumbure ngira ngo urutonde ruzosohoka, nibaze yuko atari kera, aho basigaye nk'indwi nk'imwe kugira ngo ashobore kurushira ahabona, hama tumenye, hama batangure kwitegurira izo nkino. Urumva yuko ari akaryo keza, inkino za kivandimwe, wumvise abandi bariko barakina inkino n'Uburundi burimwo, aba ari ikintu ciza cane gose. Nuko tumwe amateka tuce tukagenda ku mugabane wa Afrika, tubabwire aya n'ayandi ariko aravugwa.